Jatan lam soga han hai te sa ani video wa tei o video hangke tabuniya ani serai asaya sikang serai asai nani 2-3 din sikang ni video siawa tamneke ani serai asai ang jora mania video rok runa bagai hangke tei afro dress ko basa basa kaise sigun kaisi thai tongo hangke tei afro no dress o kotar thaimani khago hangke tei rubia rok ikok korok korok tongkha hangke aborok khakmani sing afro hangke angke to khagya ani rok khago hangke angke biono rifrigo video khai tongkha ta bona hangke tai bini bukhnai rok no nuganoi konaidi bini bukhnai pura dere nam haing tongkha korok ma tangi bo bukhnai rajak yang bo saimaya bukhnai rajak dingma bo rajak ya bo hangke bo serai asai bai si rajak na rokni wansuk tongkhana hangke atui no bo serai asai bai kha hangke no afro hospital no serai asai bai bo bukhnai rajak paikha hangke naidi ko rubia haske korok korok hangke abo bo katar no khakjakya tabuk no khago iko hangke tai der sobo khaka hangke busuk man khanaidi hangke abono no ne kisa sa ko rubia ruwe godok sanani hini tongo hangke ko je rubia je koto je korok korok khagi paikha hangke ko derso taisa nukphika iko chikon sase hangke khagi paikha nai tabki ko saksi mano hangke bango kisa bangmani hangke abo video khaga hangke kisa ke nukta hangke abono no yang babu songno kisa kalangnai hangke sin kisa tarangnai hangke ko rubia bo katar derso bo katar hangke babu songbo sathong amasong hangke songbo sanai hangke iko ang tabuke horne iko